Yausuas tshooj 16. Faib aav rua xeem Efalayees hab xeem Manaxes saab nub poob. Yauxej cov xeeb ntxwv tug nrim teb saab qaab teb yog txij nplua ntawm tug dlej Yuladees kws ze lub nroog Yelekus ntawm lub qhov dlej kws nyob ntawm Yelekus saab nub tuaj moog rua taj suab puam. Tug nrim teb pib ntawm Yelekus nce moog rua sau lub laaj roob moog rua peg lub nroog Npethees, pib ntawm Npethees moog rua Lus hab hlaa moog rua Atalus Adas kws yog cov Alekhis nyob. Tug nrim teb nkhaus moog rua saab nub poob ntawm cheeb tsaam kws cov Yafeles nyob, hab dlhau moog rua Npethehauloos theem qeg. Tug nrim teb pib ntawd moog txug rua Nkexes hab moog xaus rua ntawm hav txwv Meditelenes. Yauxej cov xeeb ntxwv kws yog xeem Efalayees hab xeem Manaxes saab nub poob tau tej aav nuav ua puab tug. Xeem Efalayees. Nuav yog cheeb tsam aav kws faib rua xeem Efalayees lawv tej tsev tuab neeg. Puab tug nrim teb txij nplua ntawm Atalus Adales saab nub tuaj moog rua Npethehauloos theem sab, hab pib ntawd moog rua hav txwv Meditelenes. Lub nroog Memithas nyob rua saab qaum teb ntawm puab lub teb chaws. Puab tug nrim teb saab nub poob nkhaus moog rua Tanasilaus hab moog hlaa ntawm Yanau-as saab nub tuaj. Tug nrim teb pib ntawm Yanau-as nqeg moog rua Atalus hab Nalas dlhau moog rua ntawm Yelekus hab moog xaus rua ntawm tug dlej Yuladees. Tug nrim teb kws moog rua saab nub poob pib ntawm Tapuas moog rua ntawm tug dlej Kanas hab moog xaus rua ntawm hav txwv Meditelenes. Tej kws has lug nuav yog cheeb tsam aav kws muab faib rua xeem Efalayees ua puab tug lawv le puab tej tsev tuab neeg hab tej zog luj zog miv kws nyob huv xeem Manaxes tug nrim teb, tab sis muab tu rua xeem Efalayees lawm. Xeem Efalayees tsis ntab cov Kana-as kws nyob huv lub nroog Nkexes tawm. Yog le ntawd cov Kana-as txhaj tseem nrug cov Efalayees nyob lug txug naj nub nua, tab sis cov Efalayees yuam kuas cov Kana-as ua puab qhev. Yausuas tshooj 17. Xeem Manaxes saab nub poob. Muab feem aav ntawm tug dlej Yuladees saab nub poob faib rua Yauxej tug tub hlub Manaxes cov xeeb ntxwv ua puab tug lawv le puab tej tsev tuab neeg. Manaxes tug tub hlub Makhis kws yog Nkile-as txiv, nwg yog ib tug tub rog kws ua tau heev. Yog le ntawd puab txhaj muab cheeb tsam Nkile-as hab Npasaas ntawm tug dlej Yuladees saab nub tuaj rua Makhis. Muab feem aav ntawm tug dlej Yuladees saab nub poob faib rua xeem Manaxes kws tseem tsis tau aav lawv le puab tej tsev tuab neeg: Apixes, Heles, Aliyees, Sekhees, Hefeles, hab Semidas. Puab yog xeem Yauxej tug tub hlub Manaxes cov xeeb ntxwv kws ua thawj coj rua puab tej tsev tuab neeg. Manaxes tug tub hlub yog Makhis, Makhis tug tub hlub yog Nkile-as, Nkile-as tug tub yog Xelufehas. Xelufehas tsis muaj tub, tab sis nwg muaj tsib tug ntxhais. Nwg cov ntxhais yog Malas, Nau-es, Haukelas, Milekas, hab Tixas. Puab tsib leeg moog thov tug pov thawj Ele-axas, Noos tug tub Yausuas hab cov thawj coj has tas, Tug Tswv tau has rua Mauxes kuas faib aav rua peb ua peb tug ib yaam le faib rua peb tej nug kwv tij. Yog le ntawd, cov thawj coj txhaj faib aav rua puab tsib leeg ntawd ib yaam le faib aav rua puab tej nug kwv tij. Yog le ntawd xeem Manaxes txhaj tau aav tshaaj 10 feem ntxiv rua cheeb tsam Nkile-as hab Npasaas kws nyob ntawm tug dlej Yuladees saab nub tuaj. Rua qhov Manaxes cov xeeb ntxwv, tsis has cov ntxhais lossis cov tub puav leej muaj feem tau aav ua puab tug. Yog le ntawd txhaj muab hlo cheeb tsam Nkile-as faib rua Manaxes cov xeeb ntxwv. Manaxes cheeb tsam aav tug nrim teb pib ntawm Aseles moog rua ntawm lub nroog Mimethas kws nyob ntawm Sekhees saab nub tuaj. Tug nrim teb nqeg moog rua saab qaab teb, moog txug rua ntawm cov tuab neeg Etapuas tug nrim teb. Feem aav kws nyob ib ncig lub nroog Tapuas puav leej yog xeem Manaxes le, tab sis lub nroog Tapuas kws nyob ntawm tug nrim teb yog Efalayees cov xeeb ntxwv le. Tug nrim teb nqeg moog rua ntawm tug dlej Kanas, txawm yog cov nroog kws nyob saab qaab teb ntawm tug dlej Kanas huv xeem Manaxes tug nrim teb los cov nroog ntawd puav leej yog xeem Efalayees le. Xeem Manaxes tug nrim teb lawv tug dlej Kanas saab qaum teb moog xaus rua ntawm hav txwv Meditelenes. Xeem Efalayees nyob saab qaab teb, hab xeem Manaxes Nyob saab qaum teb kws yog hab txwv Meditelenes ua puab tug nrim teb saab nub poob. Xeem Aseles nyob saab qaum teb nub poob hab xeem Ixakhas nyob saab qaum teb nub tuaj. Xeem Manaxes tau lub nroog Npesan hab lub nroog Inpelas hab tej zog kws nyob ib ncig, hab lub nroog Ntaules, lub nroog kws nyob ntawm ntug hav txwv, lub nroog Entaules, Tanas, Mankidaus hab tej zog kws nyob ib ncig yog xeem Ixakhas hab xeem Aseles cheeb tsam aav. Tab sis cov Manaxes tsis ntab cov tuab neeg kws nyob huv cov nroog nuav tsiv. Cov Ka na-as ntxhaj tseem nrug puab nyob rua huv cov nroog ntawd. Txawm yog cov Yixalayees fuam vaam coob hab muaj zug txaus los puab tsis ntab cov Ka na-as tsiv, tab sis puab yuam kuas cov Ka na-as ua puab qhev. Xeem Efalayees hab Manaxes saab nub poob thov aav ntxiv. Yauxej cov xeeb ntxwv tuaj has rua Yauxuas has tas, Tug Tswv tub foom koob moov rua peb, peb fuam vaam coob heev lawm, ua le caag koj faib tuab thooj aav rua peb xwb? Yauxuas teb puab has tas, Yog mej muaj tuab neeg heev lawm, feem aav ua laaj roob kws faib rua xeem Efalayees tsis txaus mej nyob, mej ca le moog luaj hab ntuv thaaj haav zoov huv cov Pelixes hab cov Lefayees lub teb chaws ua nroog rua mej nyob. Puab teb has tas, Feem aav kws ua laaj roob dlaav tsis txaus peb nyob. Tsis yog le ntawd xwb, cov Ka na-as kws nyob huv taj nraag, tsis has cov kws nyob huv Npesan hab nyob huv tej zog ib ncig hab cov kws nyob huv lub haav Yexelees puav leej muaj tsheb neeg hlau. Yauxuas has rua xeem Efalayees hab xeem Manaxes saab nub poob has tas, Mej cov tuab neeg coob hab muaj zug heev lawm, yeej tsim nyog mej tau dlua ib feem aav ntxiv. Feem aav kws ua laaj roob yuav yog mej le. Txawm yog feem aav ntawd tseem ua haav zoov los mej ca le moog luaj hab ntuv ua mej tug taag nrho saab nuav moog rua saab tim u. Txawm yog cov Ka na-as muaj tsheb neeg hlau hab muaj zug heev los mej ca le muab puab ntab tsiv moog. Yauxuas tshooj 18. Faib tej aav kws seem. Thaum cov Yixalayees tua hab txeeb tau teb chaws taag lawm, taag nrho cov Yixalayees tuaj sib sau rua huv Silaus hab tsaa tug Tswv lub tsev ntaub. Ces lub teb chaws nyob thaaj yeeb lug lawm, tab sis tseem tshuav xyaa xeem Yixalayees kws tsis tau faib aav rua puab. Yauxuas has rua cov Yixalayees has tas, Mej tseem yuav tog txug thaum twg mej maam le moog tua hab txeeb lub teb chaws kws tug Tswv kws yog mej cov yawm koob tug Vaajtswv tub muab rua mej lawm? Mej ca le xaiv ib xeem peb leeg txiv neej tuaj rua kuv. Kuv yuav khaiv puab moog kuas thoob lub teb chaws ntsuag tej cheeb tsam kws puab nyam nyob ua puab tug. Tom qaab ntawd puab maam rov lug qha rua kuv. Yuav muab lub teb chaws kws puab moog ntsuag ntawd faib ua xyaa cheeb tsam rua puab. Xeem Yudas yuav nyob cheeb tsam saab qaab teb, hab xeem Yauxej yuav nyob cheeb tsam saab qaum teb. Mej muab xyaa cheeb tsam aav ntawd sau kuas meej rua huv ntawd hab coj lug rua kuv. Kuv yuav rhu ntawd hab nug tug Tswv kws yog peb tug Vaajtswv hab faib aav rua mej. Tab sis kuv yuav tsis faib aav rua xeem Levis, rua qhov puab feev yog ua cov pov thawj kws ua tug Tswv teg nuv. Tab sis xeem Khas, xeem Lunpees hab ib nraab xeem Manaxes, ces peb tub paub has tas tug Tswv tug tub khai Mauxes tub faib cheeb tsam aav ntawm tug dlej Yuladees saab nub tuaj rua puab lawm. Yauxuas has tas, Mej ca le moog ntsuag kuas thoob lub teb chaws hab muab sau rua huv ntawd coj lug rua kuv. Kuv yuav nyob huv lub nroog Silaus nuav tog rhu ntawd hab nug tug Tswv. Thaum Yauxuas has le ntawd taag, puab txawm moog ntsuag lub teb chaws lawm. Cov txiv neej ntawd txawm moog thoob plawg lub teb chaws hab lug nyob tsawg sau saib yuav muab faib le caag txhaj tau xyaa cheeb tsam, hab sau tej nroog txhua lub. Ces puab rov lug cuag Yauxuas huv Silaus. Yauxuas txhaj le rhu ntawd taab meeg tug Tswv, hab muab tej cheeb tsam aav ntawd faib rua xyaa xeem Yixalayees, ib xeem ib cheeb tsam. Faib aav rua xeem Npenyamees. Xeem Npenyamees yog thawj paab kws Yauxuas xub faib aav rua. Puab cheeb tsam aav nyob ntu nruab nraab ntawm xeem Yudas hab xeem Yauxej. Puab tug nrim teb saab qaum teb yog txij nplua ntawm tug dlej Yuladees nce moog rua zaaj ndaav zaag ntawm Yelikaus saab qaum teb, nkhaus moog rua saab nub poob, moog hlaa cheeb tsam kws ua laaj roob hab moog rua taj suab puam Npethavees. Tug nrim teb moog rua zaaj ndaav zaag kws nyob saab qaab teb ntawm lub nroog Lus kws hu ua Npethees, nqeg moog rua Atalaus Adales, moog rua sau lub roob kws Nyob sab qaum teb ntawm Npethe-hauloos theem qeg, tug nrim teb puav lub roob nuav saab hnub poob moog rua saab qaab teb hab moog rua ntawm Kile-as Npasaas lossis Kile-as Ye-alees kws yog xeem Yudas aav. Tej kws has lug nuav yog tug nrim teb saab hnub poob. Tug nrim teb saab qaab teb txij ntlua ntawm ceg 10 nroog Kile-as Ye-alees moog rua ntawm cov qhov dlej Netau-as. Tug nrim teb nqeg moog rua ntawm lub taw roob kws saib ntsoov lub haav Hinoos ntawm saab qaum teb kws lub haav Lefayees moog xaus. Tug nrim teb hla lub haav Hinoos nqeg moog rua zaaj ndaav zaag saab qaab teb ntawm Yepus, hab nqeg moog rua Elaunkees. Tug nrim teb lem moog rua saab qaum teb moog rua Esemes, moog rua Nkelilaus kws nyob ncaaj ntawm dlawm Adumees, hab tug nrim teb nqeg moog rua ntawm lub pob zeb Npuhaas. Npuhaas yog Lunpees tug tub, hab hla saab qaum teb ntawm zaaj ndaav zaag kws saib ntsoov rua huv lub haav Yuladees. Tug nrim teb nqeg moog rua huv lub vuag haav ntawd, hab hla moog rua zaaj ndaav zaag ntawm Npethe-haunkelas saab qaum teb, hab moog xaus rua ntawm hav txwv tuag kws tug dlej Yuladees lug tshuam saab qaum teb. Tej kws has lug nuav yog tug nrim teb kawg saab qaab teb. Tug nrim teb saab hnub tuaj yog lawv tug dlej Yuladees. Tej kws has lug nuav yog cheeb tsam aav kws tu rua xeem Npenyamees ua puab tug lawv le puab tej tsev tuab neeg. Cov nroog kws faib rua xeem Npenyamees ua puab tug lawv le puab tej tsev tuab neeg yog Yelikau, Npethe-haunkelas, Emekexis, Npe-alebas, Xemalais, Npethees, Avimes, Palas, Aupalas, Khefalamauni, Aufanis, hab Nkepas. Tag nrho muaj 12 lub nroog hab tej zog kws nyob ib ncig, hab Nkipe-oos, Lamas, Npelaus, Mixepas, Filas, Mausas, Lekees, Ipees, Talalaj, Xelas, Hales, Yepus lossis Yeluxalees, Nkipe-as, hab Nkili-as-Ye-alees. Tag nrho muaj 14 lub nroog hab tej zog kws nyob ib ncig. Tej kws has lug nuav yog cheeb tsam aav kws faib rua xeem Npenyamees ua puab tug lawv le puab tej tsev tuab neeg. Yausuas tshooj 19. Faib aav rua xeem Xime-oos. Xeem Xime-oos yog paab ob kws Yausuas faib aav rua puab lawv le puab tej tsev tuab neeg. Puab cheeb tsam aav nthuav moog txug ntlua ntawm xeem Yudas tug nrim teb kws yog lo loov lub nroog Npesebas lossis Sebas, Muladas, Haxas Sualis, Npalas, Exees, Etaulas, Npethus, Haumas, Xikelas, Npemakapaus, Haxasusas, Npelenpaus, hab Suluhees. Tag nrho muaj 13 lub nroog hab tej zog kws nyob ib ncig, hab Ayees, Limoos, Ethes hab Asas. Tag nrho muaj plaub lub nroog hab tej zog kws nyob ib ncig. Lo loov tej zog kws nyob ib ncig ntawm tej nroog ntawd moog rua ntawm Npalapees lossis Lamas kws nyob saab qaab teb. Tej kws has lug nuav yog feem aav kws faib rua xeem Xime-oos ua puab tug lawv le puab tej tsev tuab neeg. Vim xeem Yudas tau aav dlaav puab nyob tsi taag, txhaj muab ib feem faib rua xeem Xime-oos. Faib aav rua xeem Xepuloos. Xeem Xepuloos yog paab peb kws Yausuas faib aav rua puab lawv le puab tej tsev tuab neeg. Puab cheeb tsam aav nthuav moog txug ntlua lub nroog Xalis. Puab tug nrim teb txij ntlua ntawd moog rua saab hnub poob, moog txug rua Male-as, npuab lub nroog Ntapeses, hab lawv tug dlej ntawm Yaunees saab hnub tuaj. Tug nrim teb pib ntawm Xalis moog rua saab hnub tuaj, moog txug rua Khaulau Tapaus, moog rua Ntapelas hab nce moog rua peg Yafias. Tug nrim teb saab hnub tuaj tseem moog ntxiv rua Nkahefeles hab Ekaxees, nkhaus lawv lub nroog Ne-as tug nrim teb moog txug ntlua ntawm Limoos. Saab qaum teb tug nrim nkhaus moog rua Hanathoos hab moog xaus rua ntawm lub haav Ithahees, lo loov lub nroog Katas, Nahalas, Siloos, Adalas hab Npelehees. Tag nrho muaj 12 lub nroog hab tej zog kws nyob ib ncig. Tej kws has lug nuav yog tej nroog hab tej zog huv cheeb tsam kws faib rua xeem Xenpuloos ua puab tug lawv le puab tej tsev tuab neeg. Faib aav rua xeem Ixakhas. Xeem Ixakhas yog paab plaub kws Yauxuas faib aav rua puab lawv le puab tej tsev tuab neeg. Puab cheeb tsam aav yog lo loov lub nroog Yexelees, Khexulaus, Sunees, Hafalais, Si-oos, Anahalas, Labis, Khisi-oos, Ebes, Lemes, Enkenees, Ehadas, hab Npepaxes. Puab tug nrim teb npuab tas npau Sahasumas hab Npesemes, hab moog xaus rua ntawm tug dlej Yuladees. Taag nrho muaj 16 lub nroog hab tej zog kws nyob ib ncig. Tej kws has lug nuav yog tej nroog hab tej zog huv cheeb tsam aav kws faib rua xeem Ixakhas ua puab tug lawv le puab tej tsev tuab neeg. Faib aav rua xeem Aseles. Xeem Aseles yog paab tsib kws Yauxuas faib aav rua puab lawv le puab tej tsev tuab neeg. Puab cheeb tsam aav yog lo loov lub nroog Helekas, Halis, Npetees, Akesas, Alas, Meles, Amas, hab Misales. Tug nrim teb saab nub poob npuab lub nroog Kalemees hab Sihaulinas. Tug nrim teb nkhaus moog rua saab nub tuaj, moog txug rua Npedakoos, npuab Xenpuloos hab lub haav Itahees moog rua saab qaum teb txug peg lub nroog Npethemes hab Neyees. Tug nrim teb moog ntxiv rua saab qaum teb moog txug ntawm lub nroog Kapus, Enpeloos, Lehaus, Hamoos hab Kanas moog rua ntawm lub nroog Xidoos. Ces tug nrim teb lem moog rua Lamas moog tshuam rua ntawm lub nroog Tiles kws muaj ntsaa yeej thaiv, hab lem moog rua Hauxas hab xaus rua ntawm hav txwv Meditelenees, lo loov lub nroog Hamalas, Akexis, Umas, Afes hab Helaus. Taag nrho muaj 22 lub nroog hab tej zog kws nyob ib ncig. Tej kws has lug nuav yog tej nroog hab tej zog huv cheeb tsam aav kws faib rua xeem Aseles ua puab tug lawv le puab tej tsev tuab neeg. Faib aav rua xeem Nathalis. Xeem Nathalis yog paab rau kws Yauxuas faib aav rua puab lawv le puab tej tsev tuab neeg. Puab tug nrim teb txij ntlua ntawm Heles moog rua ntawm tsob ntoo qheb huv Xananees moog rua Adaminikes hab rua ntawm Yanias, dlhau moog rua ntawm Lakus hab moog xaus rua ntawm tug dlej Yuladees. Tug nrim teb pib ntawd lem moog rua saab nub poob moog txug rua Anaus tas npau hab pib ntawd moog rua Hukaus npuab Xenpuloos saab qaab teb. Aseles nyob saab nub poob hab tug dlej Yuladees nyob saab nub tuaj. Tej nroog kws muaj ntsaa yeej thaiv yog Xidis, Xeles, Hamas, Lakas, Khineles, Adamas, Lamas, Haxaules, Kedes, Ediles, Ehaxaus, Yiloos, Midales, Haulees, Npetanas hab Npesemes. Taag nrho muaj 19 lub nroog hab tej zog kws nyob ib ncig. Tej kws has lug nuav yog tej nroog hab tej zog huv cheeb tsam aav kws faib rua xeem Nathalis ua puab tug lawv le puab tej tsev tuab neeg. Faib aav rua xeem Dan. Xeem Dan yog paab xyaa kws Yauxuas faib aav rua puab lawv le puab tej tsev tuab neeg. Puab cheeb tsam aav lo loov lub nroog Xaulas, Esetaus, Isemes, Sa-anpimes, Ayaloos, Ithelas, Eloos, Tenas, Ekiloos, Etekes, Nkinpethoos, Npalas, Yehus, Npenelas, Nkalimoos, Meyakoos hab Lakoos moog rua cheeb tsam kws nyob ib ncig lub nroog Yaupas. Thaum xeem Dan lub teb chaws poob lawm, puab moog tua hab txeeb lub nroog Lases. Puab txeeb tau lub nroog lug hab tua cov tuab neeg kws nyob huv lub nroog tuag taag hab muab lub nroog ua puab tug. Puab moog nyob huv hab muab lub nroog Lases hloov npe hu ua Dan, lawv le puab tug yawm koob Dan lub npe. Tej kws has lug nuav yog tej nroog hab tej zog huv cheeb tsam aav kws faib rua xeem Dan ua puab tug lawv puab tej tsev tuab neeg. Faib aav rua Yauxuas. Thaum cov Yixalayees faib aav rua txhua xeem taag lawm, puab muab ib feem aav rua Noos tug tub Yauxuas ua nwg tug. Lawv le tug Tswv tau has tseg lawm, puab muab lub nroog Tinaxelas kws nyob huv xeem Efalayees cheeb tsam aav kws ua laj roob rua Yauxuas lawv le nwg thov. Yauxuas ua nroog hab nyob huv. Tug pov thawj Ele-axas, Noos tug tub Yauxuas hab cov thawj coj ntawm txhua xeem Yixalayees tej tsev tuab neeg tuaj rhu ntawv nug tug Tswv huv lub nroog Silaus ntawm tug Tswv lub tsev ntaub, puab muab lub teb chaws faib tav taag le ntawd. Yauxuas tshooj 20. Cov nroog cawm sav. Tug Tswv has rua Yauxuas has tas, Koj has rua cov Yixalayees, kuv puab ca le xaiv ib cov nroog cawm sav lawv le kuv has rua Mauxes qha rua koj lawm. Yog leej twg tua yuam kev raug ib tug tuab neeg tuag, tug ntawd ca le tsiv moog nkaum huv cov nroog ntawd kua dlim ntawm tug kws nrhav nwg tua pauj. Nwg yuav tsum tsiv moog nkaum huv cov nroog ntawd ib lub, moog rua ntawm qhov chaw txav txim kws nyob ntawm rooj vaag nroog, hab pav tej xwm ntawd qha rua cov thawj coj, ces puab txhaj yuav pub nwg moog rua huv lub nroog hab muab chaw rua nwg nyob. Yog has tas tug kws nrhav nwg tua tuaj txug ntawm rooj vaag los puab yuav tsi muab nwg cob rua tug ntawd. Puab yuav tsom kwm nwg, rua qhov yog nwg tua yuam kev raug tuag xwb, tsi yog nwg chim hab txhob txwm tua. Nwg yuav tau nyob huv lub nroog ntawd moog txug coj nwg moog txav txim, lossis moog txug nub kws tug ua pov thawj hlub lub sij hawm ntawd tuag tsaiv, nwg mam le tau rov moog rua huv nwg lub nroog. Yog le ntawd saab teb chaws ntawm tug dlej Yuladees saab nub poob, puab txhaj tshwj lub nroog Kades huv Kalilais, huv xeem Nathalis cheeb tsam aav kws ua laj roob, lub nroog Sekhees huv xeem Efalayees cheeb tsam aav kws ua laj roob, hab lub nroog Henploos huv xeem Yudas cheeb tsam aav kws ua laj roob ntawm tug dlej Yuladees saab nub tuaj, huv lub taj suab puam kws nyob ntawm lub nroog Yelekus saab nub tuaj. Puab xaiv lub nroog Npexales huv xeem Lunpees cheeb tsam aav, lub nroog Lamas huv Nkile-as kws yog xeem Khas cheeb tsam aav, hab lub nroog Nkaulaas huv Npasaas kws yog xeem Manaxes cheeb tsam aav. Cov nroog cawm sav nuav yog cov Yixalayees xaiv rua puab hab cov tuab neeg txawv teb chaws kws nrug puab nyob. Yog leej twg tua yuam kev raug ib tug tuab neeg tuag, nwg txhaj tau chaw moog nkaum huv cov nroog ntawd ib lub kua dlim tug kws nrhav nwg tua, nwg txhaj tsi raug tua ua ntej luas txav txim rua nwg.